مرحبا أصدقائي. Hello friends. شكرا جزيلا لانضمامكم لي. Thank you so much for joining me. Today's story time is going to be all about farm animals, and I'm so excited to share it with you. But first, let's sing the welcome song. Are you ready? أهلا بكم أهلا بكم. How are you? How are you? نحن بخير شكرا نحن بخير شكرا. How about you? How about you? Welcome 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 welcome. كيف حالكم كيف حالكم؟ We are very well thank you. We are very well thank you. وأنتم وأنتم. أهلا بكم أهلا بكم. كيف حالكم كيف حالكم؟ نحن بخير شكرا نحن بخير شكرا. وأنتم وأنتم. أحسنتم الغناء. That was such good singing. Good job everyone. Let's sing one more welcome song. In this one we're going to say good morning. Are you ready? أهلا بكم يا أطفال. صباح الخير وكيف الحال؟ هيا نبدأ هذا اليوم. استيقظنا من النوم. أهلا بكم يا أطفال. صباح الخير وكيف الحال؟ Good singing! Now, are you ready for our first book? This one isn't going to have all the farm animals in it, but it's going to have a very, very fun one. Fifi. البقرة فيفي. This is Fifi. أهلا بك يا فيفي. كيف حالك؟ Let's get started. عند الخال صالح مزرعة. This is الخال صالح, Uncle Saleh, and he has a farm. في مزرعة الخال صالح بقر ودجاج وأرانب وبط. All the cool animals, cows and rabbits and chickens. استلم الخال رسالة من دانا تدعوه إلى حفلة عيد ميلادها. فكر الخال فكر وفكر في هدية لدانا. What should he get her as a gift? فكر وفكر ثم قال وجدتها. أخيرا وجدتها. I've got it. في صباح اليوم التالي ذهب الخال صالح إلى بيت دانا. He went to Dana's house. Looks like she's having a bit of a party. She's having a حفلة. Do you see the balloons and the streamers? وقال لها عيد سعيد يا دانا. Happy birthday. عيد سعيد. لم أجد أفضل من البقرة فيفي هدية لك. ستعطيك حليبا طازجا كل يوم. This is the best gift I could think of. She's gonna give you fresh milk every day. فرحت دانا كثيرا وقالت شكرا شكرا يا خالي. Thank you. لا يوجد أحد في صفي عنده بقرة مثلي. No one in my class has a cow. أحضرت دانة حبلا من البيت وربطت فيفي بالشجرة. She tied Fifi to the tree. قالت دانا لا تتحركي من مكانك يا فيفي. سأعود قريبا. Don't move. I'm coming back soon. قالت فيفي مو مو مو. لا تحب البقرة فيفي أن تربط بالشجرة. أبدا لا تحب. She did not like being tied up.
شدت فيفي، شدت وشدت. She pulled and pulled حتى قطعت الحبل until she broke the rope. وصارت تدور في الحديقة وهي تدوس الورد. Oh no, look at her stomping the flowers as she walks around. صاحت دانا: لا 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 تدوسي الوردة يا فيفي. Do not step on the flowers, فيفي. هزت فيفي رأسها وقالت: مو. أسرعت فيفي إلى شجرة التفاح وأكلت تفاحة حمراء. That was a delicious red apple she ate. قالت فيفي: مو، ما ألذ التفاح. So yummy. قالت دانا: لا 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 تأكلي التفاح يا فيفي. Don't eat the apples, Fifi. Well, I don't think there would have been anything wrong with sharing the apples with Fifi, do you? ركضت فيفي، ركضت وركضت. Look at her run. وقفزت على سيارة بابا. She jumped onto Baba's car. صاح بابا: لا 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 تقفي على السيارة يا فيفي. Do not stand on the car. لا تقفي على السيارة. مو. هزت فيفي رأسها وقالت: مو. دخلت فيفي إلى البيت. Uh-oh, she got into the house. صاحت ماما: لا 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 تدخلي البيت يا فيفي. Do not come into the house. هزت فيفي رأسها. Can you shake your head with me? وقالت: مو مو مو. ربطت ماما فيفي بالشجرة ثم جلست على الكرسي لتحلبها. She tied her up and she sat down to milk her. Does Fifi look happy? هل هي سعيدة أم غضبانة غاضبة؟ Is she angry? لا تحب البقرة فيفي أن تربط بالشجرة. أبدا أبدا لا تحب. She really doesn't like it. She does not want to be tied up. رفست فيفي سطل الحليب. She kicked the pail. طار سطل الحليب عاليا ثم وقع على رأس ماما. It fell on Mama's head. لا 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 صاحت ماما بأعلى صوتها. هزت. Shake your head with me. هزت فيفي رأسها وقالت: مو مو مو. اتصلت ماما بالخال صالح وقالت له. She called Uncle صالح and she said: شكرا لك على هديتك يا صالح، ولكن المزرعة أحسن مكان لفيفي. Thanks for the gift, but she really should be on the farm. أرجوك أرجوك أرجع فيفي إلى المزرعة معك يا عزيزي. Please, dear Uncle صالح, take Fifi with you back to the farm. أخذ الخال صالح فيفي وقال لدانا: لا تحزني يا دانا، فيفي تنتظرك في المزرعة كل يوم جمعة. Don't be sad, Dana. Fifi will wait for you at the farm every Friday. كل جمعة. قالت دانا: مع السلامة يا خالي. مع السلامة يا فيفي. هزت فيفي رأسها. Shake your head with me. وقالت: مو مو مو.
النهاية. أحسنتم الاستماع. That was such good listening. Silly Fifi, she really did cause a lot of trouble, didn't she? I think that's just because that was not where she was supposed to be. Now, let's sing some more songs together. Fifi moved a lot. She stomped on the flowers, she kicked the pail, she caused a lot of problems. Why don't we move without causing any issues? So, if you can, please stand up, and if you can't, follow along in your chair. Now, if you know the words to this next song, sing along with us, and if you don't, listen up and you'll know to do it next time. Everybody's going to follow along the movements of Miss Rabbit I have right here. أهلا بك يا أرنوبة. كيف حالك؟ This is Arnuba, my rabbit. هل أنت بخير؟ الحمد لله. She says she's doing good. Alright, follow along with her. Are you ready? صفق صفقة إلى اليمين. Clap. صفق صفقة إلى اليسار. صفق صفقة إلى اليمين. يمين ويسار. اقفز قفزة إلى الخلف. اقفز قفزة إلى الأمام. اقفز قفزة إلى الخلف. اقفز للأمام. Now lots of jumps. اقفز اقفز دون توقف. استدر استدر قف. اقفز اقفز دون توقف. استدر استدر قف. ضع يديك على الأرض. Hands on the floor. ارفع يديك إلى السماء. ضع يديك على الأرض. من الأرض إلى السماء. أمسك مرة الكتفين. Shoulders. ومن ثم الركبتين. Knees. اقفز اقفز قفزتين. اقفز قفزتين. Alright, dance a little. ارقص ارقص دون توقف. استدر استدر قف. ارقص ارقص دون توقف. استدر استدر قف. ضع يديك على الأرض. Hands on the floor. ارفع يديك إلى السماء. Way up high. ضع يديك على الأرض. من الأرض إلى السماء. Yay! أحسنتم! أحسنتم العمل. Now, you know what rabbits really like to eat? جزر. يحبون الجزر كثيرا. They really like carrots. So, let's sing the carrot song together. And in this song, we plant a carrot in the field. Daddy gives it some water. It grows big. It gets really strong roots. And then he goes to pull it out and he can't. Mama sees him. She runs over to help. She isn't lazy about it at all. She holds on to Daddy. Daddy holds on to the carrot and they pull and they can't get it out. Sister does the same. Looks, runs, isn't lazy, grabs. They all grab. Daddy pulls. They can't get it. And then brother comes over and he sees them and he runs and he grabs them and he's not lazy and they all pull and they still can't get it out. Okay? Stay standing. Can you do this with me? زرعنا جزرة في وسط البستان. سقاها أبي. عاشت في أمان. كبرت في حجمها. عظمت في جذعها. أتى ليقلعها. لم يقدر لها. فرأته أمي. جاءت بعجل. أمسكته بنشاط من غير كسل. أمي أمسكت أبي. أبي أمسك الجزرة. شدوا شدوا لم يقلعوها. فرأتهم أختي. جاءت بعجل. أمسكتهم بنشاط من غير كسل. أختي أمسكت أمي. أمي أمسكت أبي. أبي أمسك الجزرة. شدوا شدوا لم يقلعوها. فرآهم أخي. جاء بعجل. أمسكهم بنشاط من غير كسل. أخي أمسك أختي. أختي أمسكت أمي. أمي أمسكت أبي. أبي أمسك الجزرة. شدوا شدوا لم يقلعوها. أحسنتم الغناء. Such good singing. Good job everyone. الآن إذا سمحتم اجلسوا. Please sit down.
we are going to do our next book, and this book has a lot of fun sounds in it. So I would really like it if you can help me out with all of them. This one is called السيمفونية الرابعة عشرة. The 14th Symphony. There's a lot of animals here. I'm going to need help with the sounds. السيمفونية الرابعة عشرة. أهلا بالعيد. It's عيد. أهلا بالعيد. الدنيا ربيع والجو بديع. Oh, the weather is so nice and it's spring. يسعدنا حضوركم لأمس. يسعدنا حضوركم لأمسية مميزة بمناسبة يوم العيد. It would make us so happy if you join us for a special performance. Quack quack. حضرت الآنسة بطة. بطة. Quack quack. بطة. برفقة الوزيرة أوزة. It's a goose. أوزة. سيو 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 سيو. رفرف العصفور الدلوع. سيو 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 سيو. What a cute little birdie. واقتربت الحمامة البيضاء. Oh, and a dove. حضر الديك. ما حضر الأستاذ الماعز. ما. Are you guys making the songs the sound? Are you guys making the sounds along with me? Come on, make them with me. ما حضر الأستاذ ماعز. Mr. Goat. ما والأستاذ خروف and Mr. Sheep. moo moo. وأمامه السيدة البقرة. moo. مياو مياو. حضرت أم السبع أرواح القطة خانم. مياو مياو. تركض وراء الفأرة. She's running after الفأرة, the mouse. قفز الضفدع, the sound of his jump. zzz. حامت النحلة. النحلة, that's a bee. zzz. طق طق. والسحلية زحفت. Hello lizard. سحلية. وصل الحصان الوسيم برفقة الفرس الجميلة. Wow, such beautiful horses. حصان and فرسة, a boy horse and a girl horse. وصل الجميع. Everyone is here. هدوء هدوء. Silence. سيفتح الستار. The curtains are about to open. ظهر الحمار وبدأ الغناء. حمار. إياه. And he started to sing. Ha! إياه. هرب الجميع. Everyone's running away. Oh no. صاح الديك. يا صديقي يا صديقي. يبدو أنك نسيت. It looks like you forgot, the rooster told him. Friend, you forgot. أجاب الحمار. نسيت. صحيح. لقد نسيت. I did forget, the donkey said.
السيمفونية الرابعة عشرة لحنتها خصيصا ليوم العيد يغنيها الجميع. I put this song together, the 14th symphony, especially so that we could all sing together. وكانت السيمفونية الرابعة عشرة أحلى ألحان العيد, and it was the best of Eid songs. Look at them all singing together. What sounds are you making now? Pick a sound and make it. Come on, everybody. I'm going to make a cat sound. Meow, meow. They're all singing together. النهاية. أحسنتم الاستماع. That was such good listening, and you made wonderful animal noises. You did an excellent job. Now, let's do one more song before we go. الشمس متغيبة اليوم. There's no sun today, but I want to sing to it because I miss it a little bit. Can you help me? So this is going to be the sun song. If you know the words, sing along, and if you don't, listen up and you'll be able to get some next time. Everyone ready? الشمس الرائعة الشمس قد طلعت فالدنيا عرس والفرحة في الأرض انتشرت والبهجة حلت والأنس. الشمس الرائعة الشمس قد طلعت فالدنيا عرس والفرحة في الأرض انتشرت والبهجة حلت والأنس. قالت للناس صباح الخير صباح الخير قالتها للزهر وللطير صباح الخير صباح الخير. قالت للناس صباح الخير صباح الخير قالتها للزهر وللطير صباح الخير صباح الخير. أحسنتم. And you know, even if we don't see the sun, it still is telling us صباح الخير, good morning. It's still there, just hiding behind the غيوم, the clouds. Now, it is time to say goodbye. I want your help. So what I'd like you to do is to clap and then hit a surface. Clap, hit, clap, hit. It could be your lap, it could be a table, it could be the floor. Anything you've got. We are going to say مع السلامة, I hope you do well when you leave, and إلى اللقاء, I hope to see you again. Let's go. مع السلامة, إلى اللقاء. مع السلامة, إلى اللقاء. مع السلامة, إلى اللقاء. مع السلامة, إلى اللقاء. Faster. مع السلامة, إلى اللقاء. مع السلامة, إلى اللقاء. Fastest you've got. مع السلامة, إلى اللقاء. مع السلامة, إلى اللقاء. مع السلامة, إلى اللقاء. مع السلامة, إلى اللقاء. مع السلامة أصدقائي, إلى اللقاء. مع السلامة.